Primeiru-Ministru akompaña husi Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura no Prezidente Ajénsia KOICA iha Timor-Leste, Chang Won San, hala'o inaugurasaun no asina plaka Sentru Treinamentu Korea Timor-Leste Friendship Sport Center Becora. Serimónia inaugurasaun ne'e realiza iha Sentru Treinamentu Korea Timor-Leste Friendship Sport Center Becora, tersa-feira ne'e. Sentru Korea Timor-Leste Friendship Sport Center Becora mak fatin treinamentu ba labarik sira ne'ebé hakarak sai jogadór profisionál, no mós sei sai fatin atu prepara atleta selesaun nasionál sira ba iha modalidade futeból, tantu mane no feto. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão iha nia diskursu hato'o agradese ba governu Korea liuhusi ajénsia KOICA ne'ebé sempre fó apoiu iha área oioin, liuliu fó apoiu ba labarik no foin-sa'e sira. Liuhusi sentru treinamentu ida-ne'e, bele eleva labarik no foin-sa'e sira-nia karakter atu nune'e bele hadook an husi violénsia, hodi investe ba talentu ne'ebé iha, no apoiu promove desportu Timor-Leste ba mundu, liuliu iha modalidade futeból. Enkuantu, KOICA hakarak fó apoiu no dezenvolve área desportu tanba Timor-Leste iha vantajen boot no sai hanesan forsa ekonomia iha futuru. Hafoin estabelese iha 2010, KOICA servisu hamutuk ona ho Timor-Leste ba dezenvolvimentu sustentável, liuliu iha setór sira hanesan saúde, dezenvolvimentu labarik no foin-sa'e, formasaun vokasionál, kultura, mudansa klimátika no área seluk ne'ebé importante tebes. Ha'u-nia respeitu ba Exelénsia Señór Kay Rala Xanana Gusmão, Primeiru-Ministru da Demokrátika Repúblika Timor-Leste, ha'u-nia respeitu ba Exelénsia Señór Nélio Isaac Sarmento, Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura, ha'u-nia respeitu ba Exelénsia Señora Elia Amaral, Ministra da Saúde, ba Exelénsia Membru do Governu sira hotu, ba Señora Komandante da Projetu dezenvolvimentu no konstrusaun sentru treinamentu futeból Becora, ho naran Korea Timor-Leste Friendship Sport Center, ne'e hahú iha loron 15 fulan Setembru tinan 2022, no remata iha Setembru 2024. No obra ne'e responsavel husi empreza Community Housing Limited, ho totál orsamentu millaun 6.5 dolar Amérika. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post.